អង្គុយចុះអង្គខ្ញុំបានប្រកាសបន្តខ្ញុំដំណើរការនីតិវិធីសំណាកានិងប្រគល់វិធីការជូនទៅតំណាងសាភិញ្ញាដើម្បីបន្តការតាំងទំនួលដេញដោលចំពោះសាក់សីសូមអញ្ជើញ សូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមបន្តសួរទៅលោកសាក់សីលោកសុខសីគឿនខ្ញុំសូមបន្តទៅប្រធានបទថ្មីមួយទៀតគឺតទៅនឹងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់បកគុំនីកម្ពុជាចន្លោះខែមីនាឆ្នាំ1975គឺនៅសម័យកាលរដ្ឋប្រហារនិងការអំពាវនាវរបស់សម្តេចនរោត្តមសីហនុបាទនិងខែមេសាឆ្នាំ1975សំណួរជាបន្តនេះគឺសូមសួរថាតើ នៅទីក្រុងប៉េកាំងនៅពេលដែលលោកអៀងសេរីស្នាក់នៅទីក្រុងប៉េកាំងតើលោកអៀងសេរីបានធ្វើទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងកម្មាភិបាលរបស់បកឬក៏អ្នកចលនាតស៊ូនៅក្នុងរណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជាតាមមធ្យោបាយបែបណាខ្លះបាទគឺនៅទីក្រុងប៉េកាំងលោកអៀងសេរីបានចាត់តាំង សាខារបស់បកគុំនីកម្ពុជានៅទីនោះមួយហើយគាត់ក៏បានគថាក្នុងឋានៈជាបេសកជនពិសេសនៃរណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជានៅក្នុងប្រទេសគាត់ក៏បានបើកវគ្គអប់រំសមាជិកការិយាល័យនយោបាយរបស់រណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជា ហើយនឹងសមាជិកធម្មតារបស់រណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជានៅពេកាំងដែរបាទបាទសូមអរគុណតើលោកធ្លាប់ដឹងឮអំពីសម្ព័ន្ធភាពជាមួយនឹងសម្តេចសីហនុនៅក្នុងរណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជាដែរឬទេបាទ គឺសម្ព័ន្ធភាពរវាងសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុហើយនឹងតំណាងរណសិរ្សរួមកម្ពុជានៅទីក្រុងប៉េកាំងជាកិច្ចការជាជំរឿនខ្ញុំមិនបានដឹងអី ច្បាស់លាស់ទេបាទព្រោះកិច្ចការហ្នឹងវាហួសពីរង្វង់នៃភារកិច្ចរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមិនបានដឹងច្បាស់ទេប៉ុន្តែថាលោកអៀងសេរីគាត់តំណាងហើយគាត់ការពារគោលជំហររបស់ផ្នែកក្នុងប្រទេសនៃរណសិរ្សរួមជាតិកម្ពុជាជាពិសេសក្នុងពេលសម្រាប់ថាតើចូលរួមក្នុងកិច្ចប្រជុំក្នុងសន្និសីទអន្តរជាតិស្ដីពីសន្តិភាពនៅវៀតណាមកម្ពុជាក្នុងឆ្នាំ 1973 អានឹងជាផ្លូវបត់មួយសំខាន់នៃការតស៊ូរបស់ប្រជាជនកម្ពុជានិងប្រជាជនវៀតណាមក្នុងពេលនឹងជំហររបស់ បកគុំនីកម្ពុជាដែលលោកអ៊ីនសេរីក៏តំណាងនឹងគឺច្បាស់លាស់ណាស់គឺมันមានការចរចាជាមួយនឹងរបបរបស់សេនាប្រមុខលន់នល់គឺថាបន្តការតស៊ូរហូតដល់ទីចុងបញ្ចប់ខុសពីជំហររបស់សាធារណរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យវៀតណាមនៅពេលនោះបាទអរគុណបាទសូមលោកតាជួយបញ្ជាក់អំពីការទំនាក់ទំនង របស់សម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុជាមួយនឹងអ្នកចលនាតស៊ូនៅទីក្នុងប្រទេសកម្ពុជានាពេលនោះបាទតើប្រើមធ្យោបាយណាខ្លះបាទគឺនៅពេលនោះការភ្ជាប់ សកម្មភាពរវាងសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុហើយនិងផ្នែក
ដែលបានតស៊ូនៅក្នុងប្រទេសគឺជាដំណើរទស្សនកិច្ចមួយខែរបស់សម្តេចនៅខែមិនិនាឆ្នាំ1977មកក្នុងប្រទេសបាទពេលនោះគឺជាផ្លូវបត់ប្រវត្តិសាស្ត្រមួយបង្ហាញប្រជាជនកម្ពុជាទាំងមូលហើយស្គាល់លោកឲ្យដឹងថារវាងសម្តេចនរោត្តមសីហនុហើយនឹងចលនាតស៊ូនៅក្នុងប្រទេស គឺឯកភាពគ្នានឹងបន្តការតស៊ូរហូតដល់រំដោះប្រទេសជាតិបាទបាទអរគុណសូមលោកតាជួយបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតទាក់ទងនឹងការទំនាក់ទំនងរបស់លោកអៀងសេរីជាមួយនឹងចលនាតស៊ូនៅខាងក្នុងប្រទេសកម្ពុជានាសម័យកាលនោះតើគាត់ប្រើមធ្យោបាយយ៉ាងដូចម្តេចហើយភាគច្រើនទាក់ទងជាមួយនឹងបុគ្គលណាខ្លះបាទ ពេលនោះគឺសកម្មភាពលោកអៀងសេរីជំពោះយើងខ្ញុំដែលជាសមាជិកសាខារបស់បកកុម្មុយនីកម្ពុជានៅប្រទេសចិនជាសកម្មភាពសម្ងាត់ហើយកិច្ចការរបស់លោកអៀងសេរីជាពិសេសការតាក់ទងរបស់រវាងគាត់ជាមួយនឹងផ្នែកខាងក្នុងប្រទេសគោខ្ញុំមិនបានដឹងដែរបាទអរគុណ តើគណៈបកគុំនីកម្ពុជាក្នុងសម័យកាលដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់នៅការបោះឆ្នោតខាងលើអំបញ្ញមិញនេះបានចាត់ទុកសម្តេចព្រះនរោត្តមសីហនុក្នុងនៃយ៉ាងដូចម្តេចចំពោះបកគុំនីកម្ពុជាបាទនិយាយត្រង់ទៅខ្ញុំក៏អត់បានដឹងដែរអរគុណសំណួរមួយទៀតសូមសួរថា តើលោកធ្លាប់បានដឹងឮអំពីពាក្យថាសីហនុនិយមដែរឬទេបាទតើពាក្យនេះសំដៅទៅលើអ្វីបាទហើយបង្កើតឡើងដោយនរណាហើយយ៉ាងដូចម្តេចក្នុងន័យបង្កើតដើម្បីផលយ៉ាងអ្វីបាទពាក្យនេះខ្ញុំធ្លាប់ឮដែរហើយខ្ញុំក៏មិនបានដឹងថាអ្នកណាជាបង្កើតពាក្យនេះដែរប៉ុន្តែតាមខ្ញុំយល់ គឺជាអ្នកដែលស្រឡាញ់គោរពហើយដើរតាមមាគ៌ារបស់សម្តេចនរោត្តមសីហនុហើយមាគ៌ានេះច្បាស់គឺថាប្រទេសកម្ពុជាត្រូវប្រកាន់យកនយោបាយអភិក្រិតនយោបាយអភិក្រិតក្រៅប្រទេសហើយក្នុងប្រទេសក៏ជានយោបាយកណ្ដាលដែរផ្លូវកណ្ដាលដែរផ្លូវកណ្ដាលមានន័យថា រួមរួមជាតិកម្ពុជាហើយមិនបែងចែកខាងឆ្វេងឬខាងស្ដាំតែតាមខ្ញុំយល់បាទអរគុណបាទចុះពាក្យតើលោកធ្លាប់បានឮដឹងឮពាក្យថាកម្លាំងយុទ្ធសាស្ត្រដែលបារាំងគេហៅថា Force Strategic ហើយនិងកម្លាំងតាក់ទិចបារាំងហៅថា La Force Tactique តើពាក្យហ្នឹងបង្កើតឡើងក្នុងន័យអ្វីហើយវាខុសគ្នាយ៉ាងដូចម្តេចបាទ តាមខ្ញុំយល់គឺនេះជាយុទ្ធវិធីឬជាកិច្ចកម្លាំងការរបស់បកកុម្មុយនីកម្ពុជាគឺកម្លាំងយុទ្ធសាស្ត្រគឺកម្លាំងយូរអង្វែងបើយើងនិយាយពីវណ្ណៈគឺថាវណ្ណៈកម្មករនិងកសិករហើយកម្លាំងយុទ្ធសាស្ត្រយុទ្ធវិធីគឺកម្លាំងគេហៅថា សម្ព័ន្ធមិត្តតាមកលតិសៈប្រវត្តិសាស្ត្រជាក់ស្ដែងបើប្រាំងថាលេកំពញ្ញុងឌឺរូតបាទកម្លាំងនេះគឺអាស្រ័យលើការវិវត្តនៃការតស៊ូនៅក្នុងរយៈពេលការតស៊ូរំដោះជាតិគឺកម្លាំងនេះនៅជាមួយនឹងកម្លាំងយុទ្ធសាស្ត្រប៉ុន្តែចូលក្នុងរយៈកាលបដិវត្តសង្គមនិយមកម្លាំងនេះគឺ គឺខ្ជាក់ចោលហើយបាទគឺគេប្រមូលផ្ដុំទៅលើកម្លាំងយុទ្ធសាស្ត្រដែលមានវណ្ណៈកម្មករនិងកសិករជាកម្លាំងដឹកនាំហើយជាកម្លាំងស្នូលបាទ
Đã sống ạ khôn. Đảm bây chiến tới căn cấp ẩm nạch, ta bẩm nông rồi bọc luôn. Ta bạc cùng đi Campuchia, lúc bạn thọc đăng lư, thà ta bạc cùng đi Campuchia, thọc bạn thư phán ca giang đôi mặt đích. Đảm bây, bạn chả đạch ở rửa viên nạc quam trơ kháng xâm đạch nở rõ đám xe nụ, kéo xe nụ nình dũng. Nâng nạc bọc căn bạc cùng đi Campuchia. Và xong lúc chạm, kìm đợi này về sân lúc trong trăm bảo. Tạm kìm dũl cứ cầm lăng xâm đánh xuyên lúc nó cứ thả chìa cầm lăng vô tự vị thị. Vấn đề khăn cầm lăng vô tự vị thị nó cứ bác cùng nên cảm kia cô chờ rửa rửa bục quân, chìa bục quân mùi chùm nuốn để ai nâng rùm đậm ná chìa mùi bác rồi hốt đó tì chông mình chọm đài. Né, cứ thả khăn thả nạ chìa krom chìa búa cứ chế cầm lăng vô tự vị thí, cầm lăng đè bằng tòm bằng xòm thế. Vẫn không thả nạ chế bực quốc, có miền bực quốc là ai thua nằm ná tới về chân ngài đây mà, ta muốn kìm vô lòng bà. Xin bảo quân bà. Xin vô chế bằng tòm này, khiêm xông xua lô tệ tên tên nâng ca căn cặp mục đồng này, chạy đánh để các miền được khăn nông rả nạ xê, rụp rùm chết Campuchia, rư khăn nông rị rốt thả bà, rụng rụng dịch Campuchia. Ta ở lúc mùi chùm nuôn đại khi nhầm rượu rộp chung mùa chìa bằng to tần ní. Ta lúc trong trăm ai bạch chạy chùn ông sao nạc ca chế bàn đại tế thá quát căn mục đồng này như vậy khá bà. Cứ tìm mùi cứ lúc sử dân chạc. Lúc sử dân chạc quát chế sử mạ chức ca rè là nhu bái này là nạ xe rụng rụng dịch Campuchia hai có chế rần trái cử xung ca bỏ tế này là thầy bị bán rụng rụng chết Campuchia. Học quân, tí bí lúc khuất xâm bạch. Lúc khuất xâm bạch có chìa ca xâm bạch chất ca ra ra lên nhục bái này là nạ xe rụng rụng chết Campuchia hay chìa rõn bằng trái bó riêng là thầy bán rụng rụng chết Campuchia này mà. Bà ở quân sông lúc chưa bị chạy cho bàn tích tha ta quạt căn một đồng này rộp một trời ở vây bàn. Đôi lúc sở đánh chạy ta quạt căn một đồng này chỉ rộp một trời ở vây. Hai lúc khuôn sập bắt ta quạt căn một đồng này rộp một trời từ tuôn tốt cơ xuống nào bạn. Xong bà chạy cho một cơ xuống ở bàn chạy bàn. Chăm chăm chú mắt cái lúc sở đánh chạy quạt căn một đồng này chỉ rộp một trời cơ xuống cả bỏ tế. Ai lúc này khuôn sập bắt chăm chăm chú mắt đi rồi. Ở quân bà, tí bấy cứ lúc chăn dù răn bà. Lúc chăn dù răn có chìa sma chức kà rà lai nếu bái nè rà nạ xe rù rùm trên Campuchia. Hai chìa rà tùm trái cử xuống ọp rùm nè rì rà thạch bà rù rùm trên Campuchia. Ở quân bà, tí bốn lúc chia sàn. Lúc chia sàn có chia sẻ mặt chất cả nhà là nhiều bài này là nạ xe rụng rụng trên Campuchia. Hai chia rõ một trái cơ xung cho thịt thó này riêng rõ thả bí bá rụng rụng trên Campuchia mà. Tiếp rãm lúc kết chân. Lúc kết chân chia sẻ mặt chất bóng rộng này là nạ xe rụng này cả nhà là nhiều bài này là nạ xe rụng rụng trên Campuchia. Hãy chia rộn trái ôm tình sử dụng cán dụ rộn trái nì riêng rộn thải bí bá rụng rụng chết Campuchia. Bà ở quân tìm mối lục chuôn bà sất. Lục chuôn bà sất chia sử mạch chức bòm rộng nì kà rè lai nhu bái nì rộn xe rụng rụng chết Campuchia. Nâng chia rộn trái xâm rộn ca nghe tỏ xú nấy riêng ra thầy với bá rụng rụng chết Campuchia. Tiếp làm phí lục văn bị nì. Lục văn bị nì, lục văn bị nì chia ảnh nụ rộn trái nấy cực xuống ca bỏ tế.
nơi rì rà thay bà rùa rùm chiên Cám Bì Chìa. Bà con tìm bà mấy lô cài mì. Lục bà thiên xong ở lục rì nhà mì chạy thà. Lục cài mì hay lục cài mì? Lục cài mì bà, cài mì. Lục cài mì cứ ta chia ở tay ta mê đặc nóm này bạc công ni Cám Bì Chìa bà. Tì bà bốn lục y xúc quân thi. Y xúc quân thi bà. Lục Isuk Kung Thi chia Peratheri Slay Thi nơi sản tốt Cám Bì Chìa bà chăm bà tế Albany. Ta quát chia sản mặt chức là bà cũng đi Cám Bì Chìa đại tế bà. Mình tế bà. Cũng tị đọc lục cháu sinh. Lục cháu sinh chia sản chức cả rời gia lệnh dụ bái này là xe rụng rụng chết Cám Bì Chìa hay chia rộn rây từ tu mình túc về sạc Cám Bì Xe này rì rà thà bì bá rụng rụng chết Cám Bì Chìa. Và tì đọc muối lô cổ đám sản này đuông sầm ơ. Lô cổ đám sản này đuông sầm ơ có chia sản mặt chức nơi cả rời gia lành nhu bái nơi rà nạ xe rù rùm chết Cám Bì Chìa nâng chìa rõ nằm trái sập bề vút nơi rìa rõ thái bí bá rù rùm chết Cám Bì Chìa. Và tì đọc bí lục chuôn mầm. Lục chuôn mầm có chìa sản mặt chức cả rời gia lành nhu bái nơi rà nạ xe rù rùm chết Cám Bì Chìa hai chia rộn trái hẹn rành vật thuốc này rì rà thái bí bá rù rùm chết Cám Bì Chìa. Ở con chúng tôi trong cái cư tì đọc bấy cư lục ân sọc hẳn và lục ân sọc hẳn. Lục bà thiên bà ân sọc can này đang chúng tôi. Bà ân sọc can bà ân sọc can. Lục ân sọc can chia đầm náng này rì này rà xe rụp rùm chết Cám Bì Chìa nâng rì rà thà bà rụp rùm chết Cám Bì Chìa bà chăm bà tế bà răng. Ở con lúc xuyên dưới kiến nhưng sớm bà chạm xung đuôi nhằm chưa bà to đặt tiết thật ta không cần nằm ở lúc kháng lơ chìa rạp bàn tay nâng chìa nạ ca tụt rà bò rà nạ xe rùm chết Cám Bì Chìa nâng rì rà thà bà rùm chết Cám Bì Chìa đại khi nhóm bà mẹ chạm chứ mua chìa biếp chôn lô ảm bánh thật ta không nông kiểm nam ở lúc tổng ổn. Thôi ca thật nơi cao ca cục cường ở bó xa máy ca chân nam ở bóng rồi chất sắp răng đó chất sắp bẩm bốn nâng miên bà nhà hà nơi ca chập luôn buộc quạt đại được tê bà miên ta bà cô nạc lát tới bàn chập luôn bà hãy đợi mùa hạt đấy. Chúng tôi có cả chọc luôn, nhưng bạn đang thế. Bà. Ở cuốn, ta không cần nói một lúc, chỉ là một trái năng nhạc ca tốt, để khi mà điều đó mạnh mạnh đi. Nhưng một lúc nạc là, để thuốc cả thật nước cao ca cục cường, to là một lúc, yên xử lý bà. Nông chấm nào Israel chôn tiếng đọc bay để lục về nhà bàn rìa bà rộng ní cư miền tè lục kiệt chôn hai nâng lục chung bà sân tế để thuê cá nơi cử xuống cao bà tế cao ông ca đặc nóm rồi bà lục yên xử lý bà. Học quân lục xuống dị kiến chấm xong bà to từ bà thiên bà thông mây mùi tiết tệ tân nâng cánh nạp bà tế phú rồi bà rìa rà thà bà rụng rụng chết Cám Bì Chìa nơi ai bỏ được tế bà. Sử dụng một tối này xong xuống lục thà ta lục yên xử lý nâng lục khiêu xâm phòn
thọp ban thu tư sản cách nơi phía ở rộp. Ta được phía ở rộp nơi bà tiên nạc khá lạc bạn. Hồi nơi phía nạc bạn, nơi chân nằm nạc bạn. Nơi khai, nơi đám khai mê xa chân nằm mấy bọn bùn rối chất sớp buồn. Lô khiêu xung phón, nâng lô yên xử lý. Bạn đắc nôm kênh áp rạch phú. ອະນາເຊຮູບລົມຈິດກຳປູເຈຍໃນຣີຈະລະທະບານຮູບຄຸນຈິດໂຕສະນະກິດປະເທດຢູສລາວີຣູມານີນຶງອັນບານີບາອໍຄຸນຈໍໂຕທີ່ອາຟຣິກຕາມີນໍານາໂຕສະນະກິດຂອງລູກຕັ້ງປີນູໂຕທີ່ອາຟຣິກໃດລະເຕໃຫ້ໂຕໃນປີນາໃຫ້ໂຕປະເທດນາຄະບາ Tam khiêm chấm đôi tây bờ tây Algeria, Mauritania, hai nàng Egypt bên Ai miền bờ tây mùi pì tiết này khiêm bàn chấm. Bà con ta không nằm nào tu sân cách từ phía tiếng pinu, lục bàn om thọ bàn om nằm nào chỉ mùi lục tiếng pin này nu đại được tề. Bà khiêm bán ôm nằm nà khăn thân chi chùm nuôi ca này khăn áp rật phù đã đặt nóm đòi lúc khiêm xâm phón đằng lúc yên xử lý Ồ cún, ta đầm nà tu sản cách nó miên của ông nóng ở vầy khá bà Đầm nà tu sản cách này cứ đầm bay dây chun pon amien tới bờ tây chiêm tiền nút để control cả tàu su bờ bị chỉ chun cam bị chia năm pi chìm ho bờ rót ấy giờ rót thải ba cam bị chia nâng ra nãy xây ruộng chiết cam bị chia chìm pu cách sân sát phía nơi thị trường Paris hay promote cả control nơi bờ tây thành nút chìm pu cả tàu su bờ ប្រជាជនកម្ពុជាបាទអរគុណខ្ញុំចង់ដឹងការងាររបស់លោកនៅក្នុងអតីតកាលថាតើក្នុងបកគុំនេះកម្ពុជានិងរណសិរ្សរុករួមជាតិកម្ពុជាក្នុងស្ថាប័នទាំងពីរនេះតើលោកបានធ្វើការក្នុងស្ថាប័នណាច្រើនជាងគេដោយមូលហេតុអ្វីបាទ Dương mình ai bán chạy cứ ca nghe rồi viên ông ca năng tiền phí thế bố không khăn nạ chia xe mà chức bạc công ni Campuchia cứ thực tại bỏ chướng cô nông bỏ mình em nhé cứ bỏ bạc chôn mình nhé cứ bỏng pinh ca nghe chỉ chôn công ni nơi không ông ca ni mùi mùi ở bán tam miệng kia bỏ bạc mà được trong những bàn chạy cả một cá nghiền từng pí nước mình bàn thì mà đó quân mà ta nửa pí na để lúc bàn chạy tranh pí bờ tây chân nửa pí trong cày bằng phật mộc tây Campuchia nu ta nửa pí na để lúc bàn chạy tranh pí bờ tây chân nửa đậm nạc ca trong cày mà nhóm chạy tranh pí bờ tây chân nơi năm 1974 mà ta lúc chạy tranh vì bà tế chân không bằng cùng đón từ nào đây bà cứ bê lúc trong thân nạ chìa xe mà chết bỏ bạc hơi chìa kịch vô rồi bỏ nẹ to su mà nẹ mẹ chìa bị xe chìm phụ bà nhà chân đại bàn trời ọp rung nâng ruột nâu dù chân nằm nơi kia bà tế cô bầm nòng cô bầm phật bỏ dưỡng cứ chôn mà không bật tê rùm sọc rùm túc chỉ môi nâng phải chạy chuẩn làm bấy ai làm bấy rùm chùm náy đó là cả tàu su bỏ chạy chuẩn tam krom cán đặc nông rồi bỏ bạc Ô quân bà lúc ba mình chạy mấy mánh thai lúc ban chạy tranh vì bà thế chân này năm mà con rồi chạy sập buồn
ta lúc ạ chồng chăm bàn tí, ta nơi ngày khai nạt đại bàn. Cứ nơi đám khai ổ sắp hiệp, cơ bị tốt nạ cánh, bởi mọc nạ bà rốt phù Campuchia. Đặc nôm đòi lúc khi sắp hôn lúc yên sử dụng thầy bà tế hạ phrinh nâng đề ở rộp khẳng lách, ở khẳng cát. Cứ nơi đám khiêm tạm hiểm chấm cứ thà nơi đám khai ổ sắp hiệp cho năm 1974. Ở cùng, ta lúc thọc bàn phù đồng nào tới bà tế Việt Nam đại đại tế. Rồi có thọ lọc tư bởi tế nạp xe tiết đại được tế, mà tọa bì vừa tọa lọc bì bởi tế chất mà. Khiêm bàn thôi nằm ná tư bởi tế Việt Nam, nơi chân năm 14, nơi khai ủ sụp hìa chân năm 14, rồi chất sắp. Chỉ mùi nâng ôm nằm ná, xâm đách. ព្រះនរោត្តមសីហនុប្រធានអនុសេរីរួមជាតិកម្ពុជាទៅសាធារណរដ្ឋប្រជាធិបតេយ្យវៀតណាមហើយបន្តមកខ្ញុំក៏ក្នុងដំណើររបស់ខ្ញុំមកប្រទេសនៅខែឧសភាឆ្នាំ1974ខ្ញុំក៏បានស្នាក់នៅនៅមួយរយៈនៅទីក្រុងហាណូយមក បាទអរគុណនៅពេលដែលលោកទៅដល់ប្រទេសវៀតណាមតើលោកបានឃើញលោកអៀងសេរីនិងខៀវសំផននៅទីនោះដែរឬទេនៅឆ្នាំ1974ដែលខ្ញុំមកទីវៀតណាមខ្ញុំធ្វើដំណើរជាមួយលោកទាំងពីរនេះហ្មងតែម្ដងបាទការធ្វើដំណើររបស់លោកជាមួយលោកអៀងសេរីនិងខៀវសំផននោះ គឺនៅខែឧសភាឆ្នាំ1974ក្រោយពីទស្សនកិច្ចនៅប្រទេសលាវនៅតំបន់ដំឡោះប្រទេសលាវហើយនៅតំបន់ដំឡោះនៅវៀតណាមខាងត្បូងអរគុណតើដំណើរទស្សនកិច្ចនៅវៀតណាម មានប្រហែលថ្ងៃបាទដំណើរទស្សនកិច្ចនៅវៀតណាមខ្ញុំចាំច្បាស់វាប៉ុន្មានមិនជាតិចថ្ងៃទេអមថាមួយអាទិត្យព្រោះវាមានសារៈសំខាន់ក្នុងការតស៊ូរបស់យើងបាទ អរគុណនៅប្រទេសវៀតណាមតើលោកបានឃើញលោកអៀងសេរីនិងលោកខៀវសំផនបានធ្វើអ្វីខ្លះនៅទីនោះបាទខ្ញុំបានចូលរួមសកម្មភាពរបស់គាត់ក្នុងការនេះថាចរចាជាផ្លូវការជាមួយនឹងអ្នកដឹកនាំវៀតណាមហើយក្នុងពិធីជប់លៀងអីចឹងក្នុងការធ្វើមីតិងជាមួយ និស្សិតជាមួយអីចឹងប៉ុន្តែកិច្ចការសំខាន់ហ្នឹងខ្ញុំមិនបានដឹងទេបាទអរគុណតើលោកធ្លាប់លឺពាក្យថារំបានរំដោះបាទពាក្យថារំបានរំដោះរបស់កម្ពុជាតើស្ថិតនៅទីតាំងណាដែររំបានរំដោះពេលនោះគឺបើនៅឆ្នាំដែលខ្ញុំចូលមកគឺមែនទែនវាទូទាំងប្រទេសលើកលែងតែនៅជុំវិញ រាជធានីភ្នំពេញហើយនៅទីក្រុងមួយចំនួនបាទតើលោកធ្លាប់បានធ្វើដំណើរទៅតំបន់រំដោះនោះដែរទេខ្ញុំចូលមកខ្ញុំនៅក្នុងតំបន់រំដោះហ្នឹងមុននឹងភ្នំពេញរំដោះនៅថ្ងៃទី17មេសា1975បាទអរគុណតើលោកធ្លាប់បានឃើញដែរឬទេថា លោកអៀងសេរីនិងលោកខៀវសំផនធ្លាប់បានធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅតំបន់រំដោះរបស់កម្ពុជាដែរឬទេនាសម័យកាលនោះបាទគឺនៅខែឧសភាឆ្នាំ1974ក្រោយពីទស្សនកិច្ច
cái nắp bật phu đắng nom đời lục khiêu sầm phong lục yên sơ ri nơi đồng bọn đồng đó liêu nâng bọn đồng đó Việt Nam khẳng thứ 4 cứ nhung nâng lục sơ yên thị rích vừa trở lọc bộ Hà Nội Vĩnh làm bấy nâng bằng to cả nghĩa nơi thành lý vị trụ xung lên cái nắp xe rụp rụn khiết Campuchia chùm nay lục yên sơ ri nâng lục khiêu sầm phong lúc từng quý có vừa trở lọc tới không bật tế huynh, tới không đồng bọn đồng lọc bật tế huynh mà. Bà, chẳng mình đây tha lúc yên sử dụng lúc khiêu xâm phón, bà mình to đồng ná tới đồng bọn đồng lọc vào Campuchia nâng, cõi bế đại lúc từng quý vừa trở lọc mơ bì bật tế Việt Nam, ta mới được tế lúc bàn chạm bánh mình đây thành chẳng được bạn. Bà, chẳng mà, chẳng mà. Ồ, quân bà. Chúng tôi bật to tiết tha, តើប្រមាណថ្ងៃក្រោយពីអ្នកទាំងពីរគឺលោកអ៊ីនសេរីនិងលោកខៀវសំផនបានចាក់ចេញពីទីក្រុងប៉េកាំងមកកម្ពុជាតើគាត់ចាក់ចេញពីទីក្រុងប៉េកាំងមកកម្ពុជានោះគឺក្នុងបំណងអ្វីសំខាន់ពេលនោះគឺសង្គ្រាមកំពុងតែឆាបឆេះរវាងកម្លាំងតស៊ូ ដែលរួមរំគ្នាក្នុងរណសិរ្សរួមរំជាតិកម្ពុជានិងរាជរដ្ឋាភិបាលរួមរំគ្នាកម្ពុជានិងកម្លាំងនៃសាធារណរដ្ឋខ្មែររបស់សេនាប្រមុខលន់នល់គ្រប់គ្រងដោយសហរដ្ឋអាមេរិកសង្គ្រាមកំពុងឆាបឆេះក្នុងឋានៈជាអ្នកដឹកនាំការតស៊ូលោកទាំងពីរមានកាតព្វកិច្ច វិលត្រឡប់មកដឹកនាំការតស៊ូនៅក្នុងប្រទេសវិញបាទអរគុណសូមលោកជួយបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតថាក្រោយពេលដែលលោកអៀងសេរីនិងខៀវសំផនសម្រាប់ចិត្តវិលមកប្រទេសកម្ពុជាវិញគឺចូលទៅក្នុងតំបន់រំដោះរបស់កម្ពុជាតើការធ្វើដំណើររបស់គាត់តាមមធ្យោបាយណាបាទហើយឆ្លងកាត់ទីតាំងណាខ្លះពីប្រទេសវៀតណាមចូលមកកម្ពុជានោះបាទ xong tôi khi mình ai đăng bàn thì bạn bà. Ở quần ta lúc ai bị chạy bàn thì thà hết ta miên hết phá là vấy bàn dì lúc yên dì rì nâng lúc khiêu xâm phón sốc kết rung trăm ở dạy biểu đồ dư nơi ai đồng bò đồng đó hỏi trong chỗ mà không có tế Campuchia bàn tay quốc đồng bàn chỗ đòi chạp tì ta miền hạt phật ấy ban chỉ có rung trăm du một lần muốn đằng quạt ban cho một năm một tỷ cam một chiên luôn lục thiên trong lục về nhà mình chết trong đến sài gòn cả thợ luôn con nhâm sôm xua khai phân tích bà nhâm chọn đăng thà ta mua hạt ấy ban chỉ lục yên sĩ lục khiêu sầm phón rung trăm ប្រើពេលរងចាំដល់យូរនៅឯតំបន់រំដោះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែគាត់ចង់ចូលមកក្នុងទីក្នុងកម្ពុជាកាន់តែជ្រៅឡើងជ្រៅប៉ុន្តែគាត់មិនបានចូលដោយឆាប់ឆាប់ទេតើមូលហេតុអីបានជាគាត់សុខចិត្តរងចាំប្រើពេលយ៉ាងយូរដូច្នេះខ្ញុំសូមអភ័យទោសលោកព្រះអញ្ញាលោកប្រធានប៉ុន្តែ គឺខ្ញុំក៏នៅតែមិនយល់ពីសំណួរលោកព្រះអញ្ញាដែរព្រោះថាកម្ពុជាពេលនោះបែងចែកជាពីរផ្នែកមួយផ្នែកជារំបន់ម្ដងមួយផ្នែកជារំបន់ដែលគ្រប់គ្រងដោយសាធារណរដ្ឋខ្មែរលើសំលោកព្រះអញ្ញាសំលោកប្រធានសូមឲ្យបញ្ជាក់សំណួរនេះឡើងវិញឲ្យច្បាស់ទៀតបាទលោកប្រធានខ្ញុំសូម បន្តទៅសំណួរផ្សេងវិញបាទដោយសារតែសំណួរនេះខ្ញុំគិតថាមិនសូវជាមានសារសំខាន់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបន្តទៅសំណួរផ្សេងមួយទៀតបាទលោកប្រធានជាប្រធានវត្តជាបន្តនេះគឺខ្ញុំសូមសួរទៅលោកសាក់សីតើតើនឹងទីបត្តិមជ្ឈុរបស់រណសិរ្សរុជិតកម្ពុជានៅទីក្រុងហាណូយលោកសុសីគឿនតើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាមានហេតុផលអ្វីបានជាបង្កើតមជ្ឈុរបស់រណសិរ្សរុជិតកម្ពុជានៅទីក្រុងហាណូយនោះ
nhóm mình sẽ đăng hạt phòl vậy thế bằng thà đôi khi bạn chìm riêng vì lực muốn cứ ca to su bỏ dương bình lúc cứ bởi chí chôn Campuchia, bởi chí chôn Việt Nam, bởi chí chôn Lào bởi chôn múc nâng sạch tài rùm lúc bởi thiên khi nhìn dây nít dịp bởi vật xa mình mình chìa ca chìa rương xây nê mà bởi chôn múc nâng sạch tài rùm rồi bóp là nơi không bởi thích tiếng bay nâng chìa rồi bóp bề nút cái hai thai chia rộng bóp là a giòn chạc cái bóp nằm rì đối chứ nế vì chỉ ca chạm bánh này ca to su rùm rồi bỏ dương bỏ bóp bí chí chôn dương tình bấy nâng ổ bà thòm cái nế tử vinh tử mộng hái rụp hiện mùi này ca ổ bà thòm rồi bỏ bạc công ni Việt Nam chìm phô bạc công ni Campuchia cứ anh nhát ơi xâm lên nạn xe rùm trên cầm chìa nâng cứ miền tí tăng nơi lưu thực đấy nấy xa thiên nạn rốt bởi chìa tập tay Việt Nam bà. Bà ơ cun ta lưu ai bởi chạy bán thế tha ca bằng ca bởi chút nơi thi công Hà Nội đi ta ô bật thăm con trở đòi phần này ná bì nạn nạn đấy bà. Tam khi ông đắng cứ ở tây Việt Nam về nút bàn phát đó là thực đấy hay bộc lực chỉ đối thật chỉ pe chỉ nẹp phải chạy cái tê mà chúng luôn tối tê vấn đề cái ca tẹt tàu nâng ca to su bỏ Campuchia cứ Việt Nam tục ở Campuchia nằm là cá đói à thập tài phiệp à. Bà ơ cun, ta bốc cổ lực khám ai, đai bảo mạng ra ca nơi khả nông bật chữ nụ, ta chưa rước mơ bì bảo khúc nạc là bà. Bốc cổ lực khám ai, bảo mạng phần ra cách nơi bật chữ nụ, là nó sẽ rùm chết khám chìa ní, cứ miên nẹ to su chá. Khả nông châm nông nẹ to su chá nâng, cứ thà miên ai nông chìa sọt. Còn chìa nhà này là gì xâm khăn để cho chị nó to xú chùm non bà răng. Anh nói mình phần này chìa nhà mô bì khăn ông bà tê. Chìa bì xét cà rông xa lạp bạ. Hai mình phần này chết chìa bà nhà chốn. Đời rùm thì khi ông bàn phòng nâng cứ thả chìa bà nhà chốn xa nè hà chết. Để xong cho một nông vật tế bọn ta khả nông ca chạm bạch này khả nông cách đầm bẩm ra ca nơi khả nông là xâm lên nơi khả nông việt trụ ní có bà nhà chôn tưởng nú một sản nữ chui ca nghĩa nơi việt trụ nú nơi cái lại việt trụ nú bà. Bà ơ con ta bốc lực mai để thôi ca nơi tin nú trở tay chia sẻ mặt chất rồi bỏ bạc công đi Campuchia rứ chia sẻ mặt chất rồi bỏ nạ xe rụt rụt chăm một chía tớp ách phương cao nó tìm được bán rứ có mạnh mẽn tế bà. Mùi chùm nguồn thông tam lệnh khiêm đắng cứ chia sẻ mặt chất rồi bỏ bạc công đi Campuchia có bọn tay có miên mà chùm nguồn tôi đã mạnh mẽn chia sẻ mặt chất tế bà không vậy cho nên không xây nhà robot cho nên cũng nấy cứ cái hai thằng nhé để miễn xem ăn chết xem ăn chun và cún lúc ta vật trụ rồi nãy xe luôn Campuchia miễn mua lấy câu cứ mua vậy đây bạn ta lúc ai chăm mấy phải chạy bán đấy bạn bán đăng thì mình nhưng mà bán đăng thì kiếm đăng thà chỉ phải cá vịt chú miền sầm lấy miền mùa thả sầm lấy nhà đàn xe rùm chết Campuchia mà bà ơi quân ta cam vịt thi sọc sai tam vịt chú nu
trở bàn phần đất lang đòi miền ca trụ bẩn đất bị khang na khla bà na khla chỉ là tôi có trở nông ca trụ bẩn đất cam mà thịt sai và bớt sụ riêng rọp tiền luôn bà cứ thà bị chặt na cả thà rứ ắt bớt tầm khăn tầm cán cứ nhà bị khang khung bật tê hai ắt bớt mùi chấm luôn để đôi chỉ bẹ quan nâng cây càng nghiệp bỏ tiết cứ thả bởi lực toán nâng nâng còn lại hai nét để trụt bình đất nơi này cài vật tế nâng cứ thả lục xảy yên thử đất để có chia chàng vang vị trụ này mà bà đó cũng chẳng tâm xâm lao tâm cả bằng chạy bằng phương bỏ lộ mạnh mạnh thả lục yên thử đất lục xảy yên thử đất lục xảy yên thử đất cứ chia chàng vang vị trụ rồi nạ xây đúng Campuchia luôn chẳng biết thả quát cứ chỉ nạ tôi trâu cô chỉ kêu phát chẳng phù vật dụng nước mềm thế bà bà nhiệm pi tour này thì nhiều bài ở bảo vật dụng chỉ tour tới còn mình men chỉ nét thu khẩu trời tạm chấm đằng còn thu khẩu trời tại này mũi để nơi thường gà nghiệp đó chỉ mũi còn tập phần năng người mà bà số ông quân ta bất sụn đi bằng cách là mà không có đau sầm khăn cả sọc sái cứ đầm bay bất chi chun không ai rồi còn nhặt cho nó to su không ai được không một tết mẹ đấy rồi có sầm rạp nhặt nạp tiền mà vì chủ này cứ chia sẻ lấy năm nàng ơi cho là to su rồi bỏ chỉ chôn Campuchia nơi bên nút tiếng nơi không bật tê tiếng nơi cào bật tê mà họ cún ta bật chủ nước miếng sọc sai chỉ biết sao vậy kha miếng sọc sai tại biết sao không ai đây mà tạm không đằng bà nước nông cam bị thi bị sụt để trời sập sai chỉ bị sạt khmer luôn ta lục từ tôi khó trời phải nạp bà khi mà tôi khó trời khang bọn miền an đà chiết mà bà muốn nâng chân sai ắt bắt bọn miền an đà chiết để bỏ lục ta miền nhà nát nơi bị lừa lục trong cả trụ một đất khlâm xa này bỏ đảm biến môn thuê ca sọc xa nữa bà cứ lúc xảy yên thế rất đầy quật bình nất át bọn đầy trong bàn sơ xe nó bệnh xảy mà ọc cún ta lúc yên dưới đi nâng lúc khi xâm phòn miên thlọp đầy nè nôm lúc tệ tân nâng cáp xa bỏ đảm biến nên không một chút nó đại được tế rồi có quá thật lọc này nóm tới bộ cơ lực nạp xe tiết không cáp sọc sai bỏ miền ta một chút nó đại được tế không sẽ mấy cả nó ta mừng tới đôi mình miền thì bộ mình chia không còn khăn phải là cách rồi lúc tháng bì thế mà ừ, ta một chút này sai rồi hốt đọc biến tư một chọc cầm thì sai bị trụ nôn nơi Việt Nam à khi mình đăng ấy bằng khi còn khi mình đăng thả bị trụ ní sai rồi hôm đó ngày thì đồng bên Mỹ xá mùi phần buồn rồi chất sản phẩm bê nút trong tất lo bằng không vật thể hình ảnh mà bằng bị trụ nơi sai mà sai bị chỉ chấm nè ngày ngày đồng phần mê xá mình còn mua đấy chặt sập rầm bà ông quân ta lục ai chăm bàn đi thà bị chủ ní bàn chưa được phải còn sai chỉ sa thiên nạn nó cứ phải còn bộ phiền ná hơi sầm rách đời nà đây bà chấm pu phải còn khi mình bàn chăm đấy bà chúng tôi nè là xem lại cái nhưng mình bán đằng này mà
អរគុណតើព័ត៌មានជាទូទៅនិងជាសំខាន់ភាគច្រើនតើការផ្សាយនោះផ្ដោតទៅលើខ្លឹមសារអ្វីខ្លះ បាទ សំខាន់គឺថាមាន បទវិចារណកថាជាអត្ថបទស្នូលហើយនឹងដំណឹងពីសមរភូមិ អរគុណតើព័ត៌មានដែលលោកឬក៏ក្រុមការងារលោកនៅក្នុងវិស័យនោះផ្សព្វផ្សាយភាគច្រើនបានព័ត៌មានមកពីប្រភពណា បាទ ហើយបានមកយ៉ាងដូចម្ដេចបាទ បទវិចារណកថាហើយនឹងសមរដំណឹងសមរភូមិគឺផ្ញើពីក្នុងប្រទេសតាមតាមមជ្ឈបាយកូនបាទមកស្មើបាទអរគុណតើអ្នកណាខ្លះជាអ្នកបកប្រែអត្ថបទភាសាព័ត៌មានភាសាបរទេសមុននឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយជាភាសាខ្មែរតើលោកហើយនិងអ្នកណាផ្សេងទៀតដែលរួមការងារជាមួយលោក សរសេរមកឆ្លើយតបទេសំណួរនឹងឆ្ងាយពីភាគពាន់ទៅនឹងអង្គហេតុដែលចោតប្រកាន់ឆ្ងាយណាកាន់តែឆ្ងាយទៅអត់ធ្មត់មិនបានទេអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមបន្តទៅសំណួរតទៀតតើតើនឹងការខិតខំធ្វើព្យាយាមថ្មីឲ្យចូលនៅក្នុងពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុដែលសំខាន់ មិនមែនពេលវេលាហើយចេញឆ្ងាយមួយរសៀលនេះហើយបាទអរគុណសូមខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបន្តទៅប្រធានបទចុងមួយទៀតគឺប្រធានបទតទៅនឹងការវិលត្រឡប់មកកម្ពុជាបន្ទាប់ពីស្នាក់នៅទីក្រុងហាណូយនិងការធ្វើការនៅប.២០ ទោះដូច្នេះតើលោកអភិជាបាននេះថាប.20គឺជាអ្វីបាទក្នុងរយៈពេលដែលខ្ញុំឆ្នាំនៅប.20ហ្នឹងគឺជាមន្ទីរដែលកម្មាភិបាលនៃមកពីក្រៅប្រទេសហ្នឹងឆ្នាំនៅមួយរយៈហើយ បន្តទៅកន្លែងផ្សេងទៀតតាមខ្ញុំដឹងតែប៉ុណ្្នឹងទេបាទខ្ញុំបានដឹងជ្រៅជ្រះពីហ្នឹងទេបាទបាទអរគុណតើប.20នោះស្ថិតនៅទីតាំងកន្លែងណាដែរបាទហើយបើមានងារធ្វើអ្វីប.20ហ្នឹងនៅស្រុកស្ទឹងត្រង់ហើយកន្លែងហ្នឹងជាកន្លែងបង្កមកកានផលមានដើមឈើច្រើនមាន ជេមានធូរ៉េនមានចម្ប៉ាដកមានស្វាយមានអីបាទដីហ្នឹងមានជីជាតិដូចនោះផលដំណាំក៏លូតលាស់ល្អផ្លែឈើក៏បានច្រើនដែរបាទបាទតើប.20នោះអ្នកណាគេជាប្រធានបាទខ្ញុំមិនបានចាំទេបាទក្នុងពេលដែលខ្ញុំទៅហ្នឹងខ្ញុំឃើញប្រធានហ្នឹងខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះហ្នឹងខ្ញុំណែនេះបាទខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះគេថាអាចតិចទៀតឬស្អីហ្នឹងខ្ញុំចាំឈ្មោះប៉ុនខ្ញុំភ្លេចឈ្មោះប៉ុនអរគុណនៅពេលដែលលោកចូលទៅស្នាក់នៅប.20នោះតើលោកឃើញអ្នកណាខ្លះធ្វើការនៅទីនោះបាទ ពេលដែលខ្ញុំស្នាក់នៅពេលនោះខ្ញុំមិនបានឃើញនរណាទេបាទដែលខ្ញុំស្គាល់ទេឃើញហើយមនុស្សក៏មិនសូវច្រើនដែរបាទបាទនៅពេលដែលលោកមកដល់ប្រទេសកម្ពុជាតើនរណាជាអ្នកបញ្ជូនលោកទៅធ្វើការទៅស្នាក់នៅប.20នោះ តាមខ្ញុំយល់គឺបញ្ជាវាគឺថាជាខ្សែរយៈ
thông mà đà nè na đây trang châu không tết ta sẵn nơi thì nụ để cho nó mình chia nó cứ thà một bị khang lư chia cả được nằm rùm này cho là to xuống nó pin nụ mỏng và bà con ta bo mà phơi đi kịp mà cả láng nông bầm nón bứt bọc cát đam bay ở vậy bà nhưng mình bàn tấn cái ta mưa tới mình miền tức đã gây chia chấm rơi thế rồi tạm hiểm sẵn nơi thì nó cứ mình miền cả ọp rùm riêng xôn nhiều bài như thế còn cả bị chung hay cả bị chung chỉ cả bị chung càng như bị chăm tích mình miền cả thưa cả xoay tỷ tiền rừng tỷ tiền đời thả chơi chơi hay thế bà bà con ta lúc thọc khơi như thế thả nị sát khmer, bao nhiêu vạn khmer đã vượt từ lọp mà bị bỏ thế, từ ban khi mình chun từ tì ná, khi mình bán đằng này mà, bà ông con ta miết thọc khi mình chun từ bỏ một phay đại thế, nhưng phu bao nhiêu vạn đã vượt từ lọp mà bị bỏ thế nữa bà, về lại khi mình lòng cắn nó cào bị cầm phu khi mình nó đôi khi mình bán khởi miền sát rừng bảy mươi vạn bị bỏ tết để mình chôn được tin hữu thế mà bà ông quân mình toa bị lột thuê ca nơi bỏ phải ta khi mình chôn lột thuê ca nơi tin nào tiếc mà rồi bị bỏ phải khi mình bán mà sẵn nơi tiếc cái hai thà tiếc bộ cổ lạp nè mê dòng rô cứ thà tè ní nơi mục vắng nơi mọt tử lê hỏi chìa rô bò bèm sát trái nô lẹ bèm hạc sát trái nô lẹ nâng chìa bè rìa chạ kẹ mê say rô bò bè bà tâm lãnh rô đam xe nụ bà bà con đồ sĩ kiến lúc thiên khi ông miền sầm nua pram tiết môn nông bị chóp ca su bảo khi ông đợi nghệ này và những sầm nhát su sầm nua pram tiết tầm bay bị chóp hay ngày sai sầm bật to từ lúc đã bị ở bàn xong đại chỉ sạc cái bảo khi ông bà bớt sầm lúc thiên nhát sầm bảo quân lúc xí kiến khi ông sầm su lúc tận tân tận năng ca chìm liếc bộ chỉ chuẩn bị đi con mong pình ta lúc khơi miền ca chìm liếc bộ chỉ chuẩn con ông trung tri giang đội đại bị đi con mong pình bà ta thuộc thọ ban khứ này thì về lịch khi ông làng mà phụng bình nứng cứ chả ra nơi ca chấm liền nứng đối chẳng phát hay bà pro khi ông mau phụng bình nứng đó ngày mà thầy khai ô sư phi cho nam phật buồn rồi chất sập ram hay bà à quân một tí pí tha ta miền hạt phật là với ban chỉ miền ca chấm liền bậc chỉ chuẩn hai nội dung bài những cái chấm điểm chỉ chuẩn đi, xem lại đòi nhận nào, đòi tháp ban nào, thằng nào vậy? Từ đại những cái chấm điểm những trong cái phạm khiếm cử thả thì muối đầm American miền thành cá tầm lẽ, cọp bái lưới thì không phụng bình, tỷ pí. Bà phải chỉ chuẩn từng ổn nơi phụng bình mục trái ọt bài hai bố mình miền ổng có miền xây cột cuốn kỳ công đây miền phải chỉ chuẩn chẳng rộp liền nhàng nhịch tê thì bấy cứ ca chùm liền chênh bị phụng bình ní cứ nắm bấy nâng bóng bấy bọn đánh chả cắm rồi bỏ khăm ăn bà xong học quân xong một tí bấy xong số thà ta lúc bạn đang thích thà nơi bây giờ chúng ta bởi chí chân bởi chí con bình tư đồng bọn chân đập bọt ta bởi chí chân nơi đồng bọn chân đập bọt bàn xoa cung chấm phua bởi chí chân thông mây đài tùm liếc chánh bởi chí con bình đài được tê khi mình ăn đằng đấy bộ khi mình nơi không thì còng mà
ខ្ញុំសូមសួរតទៅនឹងពលពតបាទលោកពលពតនិងលោកអៀងសេរីនិងលោកខៀវសំផនជាសំណួរចុងបន្តពីចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំគឺតើលោកធ្លាប់បានដឹងឬថាលោកពលពតធ្លាប់បានណែនាំអ្វីខ្លះដល់លោកអៀងសេរីក្នុងនាមគាត់ធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសអំពីគោលនយោបាយមានគោលនយោបាយតទៅនឹងការបរទេសរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬរបស់រដ្ឋាភិបាលរួមជាកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបាទ ខ្ញុំមិនបានដឹងទេបាទព្រោះរឿងនេះវារឿងគឺថាលោកទាំងពីរបាទអរគុណសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំគឺសំណួរទី5សំសួរថាតើលោកក្រៅពីលោកពលពតតើមានការប្រជុំជាមួយនឹងកម្មាភិបាលថ្នាក់ខ្ពស់របស់របបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនឹងយ៉ាងដូចម្ដេចតទៅនឹងនយោបាយការបរទេស ដែលលោកអៀងសេរីធ្វើជារដ្ឋមន្ត្រីឧទាហរណ៍ដូចជាលោកខៀវសំផនលោកនុនជានិងអ្នកផ្សេងទៀតតើមានការប្រជុំតទៅនឹងការកំណត់មានគោលនយោបាយរបស់បាក់គុំនេះកម្ពុជាយ៉ាងដូចម្ដេចតទៅនឹងការបរទេសនេះបាទសូមអរគុណបាទខ្ញុំមិនបានដឹងទេបាទព្រោះពេលនោះខ្ញុំធ្វើការនៅក្រសួងការបរទេសហើយលោកទាំងបី លោកមានភារកិច្ចហើយនៅស្នាក់នៅកន្លែងផ្សេងហើយការងាររបស់លោកខ្ញុំមិនបានមានសិទ្ធអីដឹងទេបាទសូមអរគុណលោកប្រធានដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំសួរសំណួរនៅថ្ងៃនេះសូមអរគុណលោកសុនសិគឿនដែលបានចំណាយពេលដើម្បីតម្លៃក្នុងការឆ្លើយសំណួររបស់ខ្ញុំនៅពេលនេះសូមអរគុណបាទសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមបញ្ចប់ការសួរបងខ្ញុំបាទសូមអរគុណបាទអរគុណ អគុណសាក់សីឥឡូវនេះលោកសាក់សីលោកស៊ុងស៊ីគឿនការស្ដាប់ទៅខែកម្មរបស់លោកនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេហើយសម្ដេចការត្រូវបន្តធ្វើនៅថ្ងៃច័ន្ទទី6ខែសីហាឆ្នាំ2012ដើមសប្ដាហ៍ក្រោយទៀតដូច្នេះអង្គជំនះអញ្ជើញលោកមកបន្តផ្ដល់ទៅខែកម្មនៅថ្ងៃច័ន្ទសប្ដាហ៍ក្រោយទៀតហើយមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីដូចគ្នានឹងសាក់សីដែរមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសរុបរួមជាមួយនឹងអង្គភាពគាំពារសាក់សីនិងអ្នកជំន
nâng ở dưới quạt tập lọc một căn lại bỏ thật khai cam thì vĩnh nơi trực thái chắn nó sắp đặt rõi nơi bì liên mong bổn cái chấm đá ca sắp đá ca sắp đá thật ngày ní đó bì trừ sắp đá hơi ông dùm rè và là bộ bạc phá cái chấm đá ca sắp đá ca sắp đá ngày ní trầm ní sắp đá ca lực tầm bần tổ thư nơi thật ngày chắn thì bổ mùi khai thị hai chăm bì bọn nọ phí chạp đá bì mong bổn bực sắp đá nơi khai chắn sắp đá rõi ní nâng bần tổ sắp đá khai cam sắp xây xuông xì cươn đài nâng xuất đánh đau đòi xã phí nhá hay xông phía kia nâng xa thiên đại chân trìm không có bòi một ảnh hủy đẹp thì không kháng nông thôn chuẩn chọc chọc đang bày rút tất căn một tí không kháng này ô vô tàu có bên chó nâng ôi nông thôn bộ quát đang bày rút một cắn và tốt sẵn là ca này vĩnh nơi thằng ngày chăn thập ra khói bàn môn mong một trực xâm ra cho xâm trình cao chào.